Ekj frei mie, met junt toop hia eens äwa een Thema äwa notodenkjen. Ekj hab lota Tiet noch äwa dit jedocht, woo väl kjan wie von dit, woo väl räd wie von dit, woo väl vesto wie von dit. Un ekj well, na, mien Wensch un Jebäd es eefach, daut wie vondoag veleicht kjennen een kjlien bät mea vestonen von dit un daut ons daut veleicht mea aunleit, een kjlien bät mea äwa dit to denkjen un to studieren. Wie sent jrods Pinjsten äwa un dan docht wie äwa no äwa dän Heiljen Jeist, waut utjegoten woat opp de Menschen un, na jo, kjrieen wie ons nu to eene Famielje met Gott un toom, daut wie kjennen een Poat sennen aun Gott, dan mott wie eefach dän Heiljen Jeist haben un daut es waut wie brucken un daut es waut wie motten haben, toom daut wie kjennen een Poat sennen aun Gott. Un dan oba uk, wan wie waut fa Gott doonen, dan mott wie uk dän Jeist haben, wäajen onen am hab wie nich de Krauft un onen am kjenn wie daut uk nich. Un wan Menschen dan noch proowen, onen dän Jeist daut to doonen, wan dee dan noch proowen, Dinja fa Gott to doonen, denkj ekj, dan kjemt daut doch nich bie Gott aun, daut et fa am jedonen woat, nich? Daut see kjennen Gott nich soo daut Jefeel. Un krakjt daut es mien Thema, daut wie, jo, waut es de Heilje Jeist, waut woat dee nich, un, na, daut wie ons eefach een bät Jedanken moaken, veleicht hab een kjlien bät mea von dee lieren von daut. Wie weeten, daut de Heilje Jeist es eene Krauft, krakjt doa en Aposteljeschicht 1 Varsch 8, sajcht daut, daut Herr Jesus sajcht doa to de Jinja, daut see sellen en Jerusalem wachten, bat de Heilje Jeist woat jekomen sennen, ooda bat hee woat komen. Un dan sajcht hee doa, doa woat eene Krauft sennen. Un wan see de Krauft woaren haben, dan sellen see aunfangen rut to gonen. Un dan sellen see doa en Jerusalem un dan soo en de näakjste Staut, wia, sellen see dan wieda gonen. Un bat en de gaunze Welt, sajcht hee doa dan. Oba doa sajcht hee aul, daut et eene Krauft es. Un dan Paulus sajcht et uk en Reema 8 Varsch 11, sajcht hee: Oba wan däm sien Jeist en junt wont, dee Jesus Christus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus Jesus vom Doot oppwakjt, june stoffliche Kjarpasch uk wada toom Läwen brinjen, derch dänselwjen Jeist, dee en junt wont. Aulsoo, daut sajcht hia nu, dee Jeist, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dän Jeist hab wie uk en ons. Daut auleen sajcht ons daut aul, daut et eene Krauft es, wäajen, wan daut nich eene Krauft wia, wan daut nich eene Macht wia, dan wudd hee nich, disen Jesus, waut selfst Gott wia, waut doa must stoawen, wudd hee nich haben kunt dän wada toom Läwen brinjen, nich? Un daut sajcht, deeselwje Jeist, oba wan däm sien Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, aulsoo daut es deeselwje Jeist, sajcht hia un soo, waut Jesus vom Doot oppwakjt, waut nu en ons wont. Aulsoo daut es eene Krauft, saj wie doa eemol uk. Un dan saj wie daut oba uk en Efeesa 1 Varsch 19, daut daut eene Krauft es, waut, jo, wan wie ons von 19 bat 21 mol läsen, daut sajcht doa, un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene groote Krauft, ooda fa eene riesje Krauft Gott en ons werkjen lat, dee wie aun am jleewen. Daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Huach äwa aule Macht un Jewault un aule Krauft un Harschoften, dee doa jenant woaren kaun en dise Welt ooda en dee, dee doa noch kjemt. Aulsoo, dise Krauft, waut wie haben, sajcht et hia en dän 21. Varsch, daut es äwa aule Macht un äwa aule Jewault un äwa aule Krauft un Harschoften, aulsoo aule Harschoften, waut doa kjennen jenant woaren, waut en dise Welt sent ooda dee, dee doa noch komen kjemt, dee doa noch kjemt. Aulsoo, daut es eene jewaultje Krauft, waut wie en ons haben. Daut es, na, daut sajcht hia, waut doa eefach äwa aules es, waut doa von dee Welt es un uk en de Welt, waut doa noch komen kaun. Dise Krauft es en ons. Waut je, wan wie dan sajen, daut wie nich kjennen waut fa Gott doonen, ooda wan wie sajen, ekj kaun uk nich, ekj hab uk nich jenuach Krauft, ooda ekj, na jo, ekj kaun daut nich, de aundra kaun daut. Doo wie dise Krauft, doo wie daut dan veleajnen, ooda doo wie daut dan, wie kjennen je uk dän Heiljen Jeist beleidjen, sajcht Efeesa 5 Varsch 30, doo wie am emol beleidjen, ooda dän siene Krauft, doo wie nich loten en ons oabeiden, waut wie werkjlich haben, nich? Wäajen daut es eene jewaultje Krauft. Oba wie motten uk vestonen, daut es nich bloos eene Krauft, daut es mea aus bloos daut, oba daut es eemol, daut wie vestonen, waut hab wie en ons, waut haft Gott ons jejäft. Un soo es daut uk väl mea. Un derch dän Jeist kjenn wie uk no Galata 5 Varsch, waut es daut doa, ekj hab mie dän Varsch nich mea oppjesocht, oba ekj denkj, daut es en Varsch 22, ooda es daut 21 es daut, anyways. Un doa sajcht et uk, daut de Heilje Jeist, waut dän Heiljen Jeist siene Frucht es. Un dan sajcht hee doa ons krakjt, waut dän siene Frucht es. Un doa seen wie eemol uk aule Frucht, waut wie doonen, daut es eefach, aule Dinja, waut wie doonen, daut es eemol derch dän Heiljen Jeist, nich, om kjenn wie daut nich doonen. Un mie haud oba uk noch een kjlien bät mea äwa notodenkjen met junt toop, waut de Heilje Jeist es. Un na, ekj funk daut noch interessaunt, wan ekj mie daut met studieren deed. Na, daut es, soo aus ekj aul säd, nich bloos eene Krauft, ekj denkj, daut es mea. Un mie haud nu, waut ekj met junt toop äwa notodenkjen, daut de Heilje Jeist, daut es uk, daut haft uk eene Persönlichkeit, nich? Ooda daut es, ekj kaun sajen, daut es uk eene Persoon, wäajen de Eajenschoften, waut hee haft, likjen aula no eene Persoon, oba hee es oba Jeist, hee es oba nich eene Persoon em Fleesch, soo aus wie sent, nich? Wäajen, na, daut es een Dinkj, waut schwoa to vestonen es. Oba wan wie aun denkjen doonen, wiels de Herr Jesus ieescht jekjriezicht wort un wiels hee ieescht oppjestonen wort, dan kaun hee derch veschlotne Däaren derchgonen. Un wie kjennen oba nich soo finjen, daut hee daut aul jedonen haft. Na jo, daut es, woo mott wie daut erkjlären? Wäajen hee kaun oba äten, un äten, daut es oba nich, ekj weet nich, waut daut jeschauft haft, wäajen, waut hee dan haft kunt derch de Däa derchgonen, wäajen daut Äten, daut wia nich, daut wia eefach soo, waut nich derch eene Däa, derch eene veschlotne Däa, wua derch, jo, nich? Un hee selfst wia oba aul een Jeist, un hee kaun oba soo derch eene Däa derchgonen. Un hee wia oba eene Persoon. Un daut sajcht, wie finjen daut oba, daut de Heilje Jeist, na jo, met de Eajenschoften, waut hee haft, dan seen wie daut, toom Biespel, waut ekj aul säd, daut wie dän kjennen belieren, ooda daut wie dän kjennen trurich moaken, daut wiest ons aul, daut es eene Persoon, wäajen, wan daut nich eene Persoon wia, dan kjenn wie dän nich trurich moaken, nich? Un na jo, eene Persoon, dan denkj wie veleicht uk aun, haft hee dan Henj, ooda haft hee Uagen, ooda Uaren, ooda soo Dinja, nich? Waut je, daut sent Dinja, waut wie aus een Kjarpa, aus een Fleesch haben, nich? Ooda waut wie selfst sent. Un oba de Eajenschoften, daut haft aulemol daut to doonen, waut ekj daut hab, nich? Daut Wäsen, waut ekj hab, ooda hab daut veleicht vestonen, waut ekj meen. Wie finjen nich, daut de Heilje Jeist Henj, Uagen ooda Uaren haft, oba wie finjen de Eajenschoften von woo hee es, krakjt soo aus woo wie dän behaundlen kjennen, daut doaropp hanwiesen deit, daut hee eefach eene Persoon uk es, nich? Un daut halpt mie, daut wie, jo, waut Varschen denkjen doonen, haft, wie kjennen soo sajen, haft Eajenschoften von de Persoon, soo aus wie aus Menschen haben. Un dan oba uk, jo, wie gaunz kloa daut en dän seenen, en dän Heiljen Jeist seenen, daut hee eefach uk de Eajenschoften von Gott haft, nich? Un doawäajen kjenn wie doavon utgonen, wan Jesus es uk Gott, na, daut wudd noch een gaunzet Thema kjennen jäwen, wan wie doaräwa nodenkjen wellen, daut Jesus Gott wia un Gott es Gott un de Heilje Jeist haft uk de Eajenschoften von Gott, daut daut eene Dreeeenichkjeit jäwen deit, nich? Wan wie uk nich, jo, de Dreeeenichkjeit krakjt en een Varsch irjentwua beschräwen finjen, soo es daut, oba wie finjen doch emma wada, wua daut opp hanwiesen deit, daut daut eene Dreeeenichkjeit es, nich? Un soo finjen wie uk von dän Heiljen Jeist siene Eajenschoften, daut hee selfst Gott es, un doa woa wie uk een kjlien bät ons von de Jedanken moaken äwa. Oba nu ieeschtens eemol, waut sent de Eajenschoften, waut doaropp hanwiesen, daut hee eene Persoon es, un daut es en 1. Korinta 12, Varsch 11, sajcht daut eemol soo, steit: Oba aul dit woat eent en deselwja Jeist un deelt eenen jiedren doano too, aus hee daut well. Aus hee daut well. Soo, haft een Well, doa kjenn wie vestonen, eemol wie aus eene Persoon haben een Well. Un soo seen wie daut uk von dän Heiljen Jeist, daut sajcht, hee deit doano jiedrem eenen toodeelen, aus hee daut well. Hee haft uk een Wellen, daut kjenn wie eemol aus eene Eejenschoft von eene Persoon. Un daut näakjste es, hee haft een Weeten, ooda hee weet Dinja. Un wiet äwa aus waut wie aus Menschen weeten, un daut kjenn wie en 1. Korinta 2 Varsch 10, sajcht et eemol soo, daut ons haft Gott daut weeten loten derch dän Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnisse. Soo Gott haft ons weeten loten derch dän Jeist. Aulsoo de Jeist haft ons daut weeten loten. Na jo, daut sajcht Gott haft, oba daut sajcht derch dän Jeist. Soo de Jeist weet. Un daut sajcht, hee forscht aules no. Un soogoa Gott siene deepste Jeheemnisse. Un dan de 8. Varsch sajcht, wäa von de Menschen weet, waut een Mensch denkjt, buta de Jeist, dee en am es, jrod soo weet uk eensich Gott sien Jeist, waut Gott denkjt un feelen deit. Soo de Jeist weet soogoa, waut Gott denkjt un feelen deit. Daut es uk eene Eejenschoft von eene Persoon, wäajen wie haben een Dinkj, jo, wie haben een Vestaunt, waut wie weeten, nich? Un de Jeist haft uk eene Eejenschoft von Leew, hee es uk Leew, un daut finj wie en Reema 15, Varsch 30. Un jo, Reema 15, Varsch 30. Soo, hee mott dit, ekj well junt Moot moaken, wan jie daut hia horchen, un wan jie mea wellen weeten, mea lieren von dit, daut jie daut wellich noseenen, daut jie daut wellich oppschriewen un blädat hia met un läst met un studieet opp jieda Wies. Ekj jleew, daut jeit noch wiet breeda en dit korte Stekj, waut ekj hia enne Tiet haud, om daut hia eemol soo dit met to deelen, daut, jo, nich jenuach om daut, na jo, daut es soo väl mea von dän Jeist, un daut es wichtich, daut wie daut vestonen doonen, waut de Heilje Jeist en ons es, wan wie aus Christen, wan wie Christen sent, wan wie Gleubje sent, un soo wie daut vestonen, un soo wie mea lieren von am, nich? Wan wie haben en ons, un soo wie uk weeten, waut hee deit, nich? Un doa sajcht et eemol: Leewe Breeda, ekj sporn junt aun, om onsen Harn Jesus Christus sien haulwen un derch de Jeistesleew. Aulsoo, de Heilje Jeist es uk, haft uk de Eejenschoft von Leew un dee haft eene Sproak, finj wie en 1. Korinta 2, Varsch 13. Dit es daut, wuavon wie räden, nich en Wieed, dee ons de menschliche Weisheit lieet, oba de Wieed, dee de Heilje Jeist lieet. Aulsoo, hia finj wie daut, de Wieed, dee de Heilje Jeist lieet, nich, daut haft met eene Sproak to doonen. Un kjenn wie eemol seenen, daut hee ons uk de Wieed jäwen deit, waut wie räden doonen, nich? Daut sajcht hia, oba de Wieed, dee ons de Heilje Jeist lieet, dee ons, jo, de Wieed, dee de Heilje Jeist ons jelieet haft. Un dan krakjt, wie kjennen dän Heiljen Jeist uk behaundlen soo aus eene Persoon. Na, ieescht mol eemol, jo, soo aus ekj ieescht säd, daut wie dän trurich moaken kjennen, ooda daut wie dän kjennen belieden, ooda daut wie, jo, opp dee Wies aus eene Persoon behaundlen kjennen, nich? Oba nu woa wie ons ieescht mol bekjikjen, daut de Heilje Jeist uk soo haundlen deit aus eene Persoon. Un daut finj wie en Johanes 14, Varsch 28 sajcht: Oba de Heilje Jeist, oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aul daut denkjen halpen, daut ekj to junt jesajcht hab. Aulsoo, hee woat ons uk denkjen halpen, oba uk lieren. Daut sajcht hia, de Jeist woat ons lieren, oba uk daut denkjen halpen, nich? Un dit es een Dinkj, waut de Heilje Jeist emma wada aun ons gleubje Menschen deit. Oba hia mott wie vestonen, hee kaun ons nich Dinja denkjen halpen, waut wie nich jelieet haben, nich? Wan wie motten daut, wan wie Dinja jelieet haben un wie haben daut vejäten un lota met eemol dan, wan ons daut fält, dan haben wie dän Jeist un hee woat ons denkjen halpen aun de Dinja, waut wie jelieet haben, nich? Un daut es gaunz, gaunz interessaunt, waut daut fa ons schaufen deit. Daut eena fa een Dinkj aul lang, lang vejäten haft un nu opp eemol nich fält, doa eene Auntwuat. Un eena haft daut mol jelieet un opp eemol haustich, dan haft eena daut doa nich, dan kjemt eem daut doa aun, dan kaun hee de Persoon, jo, doa eene Auntwuat jäwen, nich? Wäajen waut, wäajen wie haben daut jelieet un de Jeist deit eem doa soo denkjen halpen. Un de Jeist woat uk Zeichnis jäwen, hee woat zeijen. Un daut finj wie en däm 15. Kapitel, en Johanes 26, en Johanes Kapitel 15, Varsch 26. Daut sajcht doa: Wan de Treesta komen woat, dän ekj junt vom Voda schekjen woa, de Jeist, dee de Woarheit es un vom Voda utjeit, dee woat von mie zeijen. Aulsoo, de Jeist, dee woat von Jesus zeijen, dee woat, wan Menschen von Jesus räden doonen un Menschen, dee dan, jo, wan wie to aundre Menschen von Jesus räden doonen, daut es uk auleen wäajen de Jeist daut en ons werkjen deit, nich? Wäajen onen dän Jeist, un ekj hab uk een, soone Menschen, waut dän Jeist goanich haben, dee wellen goanich von Jesus räden, dee wellen bloos von waut aundret räden. Un wan dee noch von de hechre Macht räden wellen, aus waut hia bie Ieed es, oba dee wellen nich von Jesus räden, dee wellen von äaren Gott räden, ooda von goode Woakjen räden, ooda von aundre Dinja. Dee wellen nich von dän läwendjen Jesus räden, waut Läwen jäwen deit, nich? Un daut bewirkjt uk de Jeist en ons, daut wie kjennen zeijen, nich? Un hee deit de Uagen opmoaken äwa waut Sind es, un dan finj wie en Johanes 16, Varsch 8, doa sajcht et emma: Un wan dee komen woat, woat hee de Welt de Uagen opmoaken äwa waut Sind es un äwa waut Jerajchtichkjeit es un äwa waut jerajcht es. Soo daut deit de Heilje Jeist uk. Un wan et sajcht, un wan dee komen woat, dee de Welt de Uagen opmoaken. Soo, un doa haud Jesus jesajcht, daut de Treesta komen wudd, nich? Un hee sajcht, wan dee woat komen. Un hee deit bie ons, dee deit uk bie Gott enstonen fa ons. Un daut finj wie en Reema 8, Varsch 26, wua daut sajcht, daut hee ons, na jo, wie woaren ons dän Varsch emol läsen, daut sajcht: Un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheiten, wiels wie weeten nich eemol, woo wie soo rajcht bäden sellen, oba de Jeist bät fa ons met soone Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa haben. Soo, hee deit eemol, na jo, ekj vestoa daut soo, hee nemt ons Jebäd un brinjt et no Gott, wan wie veleicht nich gaunz soo rajcht de Wieed jehaut haben, om daut ver Gott brinjen, dan brinjt hee daut soo ver Gott, aus waut wie daut jemeent haben, nich? Un hee steit ons eefach aun fa ons. Na jo, ekj saj, hee steit aun. Hee deit eefach daut von ons nämen, dan daut soo no Gott brinjen, aus waut wie daut jemeent haben, wan wie daut nich haben kunnen soo sajen, nich? Eejentlich deit Jesus enstonen fa ons, oba opp dän Wajch fa onse Sind, nich? Oba de Jeist deit ons soo, wan wie to Gott räden wellen, opp dän Wajch wudd hee enstonen fa ons, nich? Jo, un nu, jo, mie noch, daut wie ons een poa Jedanken moaken äwa, daut wie dän Heiljen Jeist kjennen soo behaundlen aus eene Persoon. Un jo, wie finjen von Hananias un Safira, von wua see dän Heiljen Jeist beleajen deeden. Daut finj wie en Aposteljeschicht 4, Varsch 3, un daut sajcht: Dan säd Petrus: Hananias, woo kjemt daut, daut Soton dien Hoat soo unjahaft, daut du dän Heiljen Jeist veluachst, un waut von daut Jelt, daut du fa dien Launt kjrichst, fa die selfst jehoolen hast? Aulsoo hia sajcht daut, woo soo daut soo wiet jekomen es, daut Soton sien Hoat haft to hoolen jehaut, daut wia nich daut, jo, hia jinkj et om, daut see aule Dinja, waut see hauden, vekoften un daut vedeelen unja de Gleubje. Un Petrus sajcht hia gaunz kloa, daut wia jedeent, du kaust doonen met daut, waut du west. Oba hee haud eejentlich jesajcht, hee haud aules vekoft, jeef daut aula doahan. Un haud oba nich aules doahan jejäft, haud oba waut fa sikj jehoolen. Un doa sajcht hee, woo sikj kjemt daut, daut du dän Heiljen Jeist veleajen deist, nich? Ooda beleajen deist. Soo, doa saj wie eemol, daut wie kjennen dän Heiljen Jeist beleajen, wie kjennen am soo behaundlen aus eene Persoon, nich? Aus eene Eejenschoft von dän Heiljen Jeist. Aposteljeschicht 7, Varsch 51 sajcht: Jie Stiakjap un Hoaten un Uaren nich beschnäden, jie sträwen emma jäajen dän Heiljen Jeist, krakjt soo aus june Vodasch deeden. Aulsoo emma jäajen dän Heiljen Jeist sennen. Jo, wie uk. Un daut es uk, na jo, wie kjennen jäajen eene Persoon sennen, nich? Wie kjennen emma daut Jäajendeel doonen, aus waut de Persoon wudd oppbuen, ooda waut dee wudd goot doonen, nich? Un daut kjenn wie dän Heiljen Jeist uk doonen. Na, dän Heiljen Jeist es nich aufhenjich doavon, daut wie dän Goodet doonen to dän, om daut hee oppjebut woat. Oba doch, en Efeesa, wua wie ons dän Varsch mol läsen, Efeesa 4, Varsch 30 sajcht daut: Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich, wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons ieejent de Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. Doa sajcht et eemol, daut wie dän beleajen kjennen. Soo, wan wie emma jäajen dän sent, kjenn wie dän veleicht, ekj saj hia beleajen, I mean beleidjen. Kjenn wie dän beleidjen, nich? Soo, wie kjennen dän soo behaundlen aus eene Persoon. Wie kjennen uk, na, veleicht kjenn wie sajen, no Hebräa 10, Varsch 29 sajcht et, un dee äwa dän Jnodenjeist schlajcht räden deit. Veleicht kjenn wie sajen, wie kjennen uk äwa dän spotten, wan wie jäajen dän räden, woo doo wie jäajen dän räden, wan wie doonen Dinja sajen, waut de Heilje Jeist veleicht nich wudd doonen en ons ooda en Menschen, ooda wan wie wudden sajen, de Dinja deit, waut wie nich wudden finjen, waut hee deit, dan es et veleicht, daut wie schlajcht äwa dän räden, ooda wie äwa dän spotten doonen, nich? Un waut ekj jleew, waut vondoag dän Dach sea jefäadlich es, waut doa sea enne Lia es, nich? Enne charismatische ooda Pfingstbewegung, woo dee wudden räden, waut de Heilje Jeist deit un waut wie oba nich finjen, waut hee deit, nich? Un wie kjennen dän Heiljen Jeist uk vesieekjen, daut finj wie en Aposteljeschicht 4, Varsch 9, daut sajcht: Dan säd Petrus to ar: Wuarom sent jie junt eenich jeworden, dän Harn sienen Jeist to vesieekjen? Aulsoo, daut säd hee doa soo to Hananias siene Fru. Un dan säd hee, wuarom see sikj sent eenich jeworden, dän to vesieekjen, nich? Soo, wie kjennen am uk vesieekjen un dan kjenn wie am uk lastren. Un daut es uk een Thema, wua wie vondoag dän Dach väl Froagen äwa haben. Un na, ekj denkj, wan wie noch Froagen haben äwa daut, wan wie Angst haben, daut wie dän jelastat haben, daut es een Tieekjen von, daut wie nich haben, wan wie dän Heiljen Jeist wudden jelastat haben, daut meent soo väl, soo ekj daut doa soo vestonen doo, daut de Menschen dan uk aul nuscht nich von daut Jeistliche wudden wellen. Wäajen dee haben eefach daut Schlajchte, ooda daut Goode haben dee soo jemoakt, aus wan daut schlajcht wia, wäajen Jesus deed dee doa soo een Jeist utdriewen, dan sajen dee, hee haft met Soton siene Macht jenomen. Aulsoo, wan wie dän Heiljen Jeist wudden jelastat haben, dan meent soo väl, wie doonen daut Goode aul soo mea aun daut Schlajchte es, nich? Un wan wie oba noch een Velangen haben, daut Goode to doonen, dan meent daut soo väl, wie haben nich daut jedonen, oba, na jo, wie finjen doch, daut dän Heiljen Jeist jeit lastren. Un, na jo, daut es uk, wie kjennen uk äwa eene Persoon lastren, nich? Auleen dise Städen, waut wie ons hia sent, daut jäwen äwa dän Schoof Schreftstäden, waut wie ons hia soo bekjikjen doonen. Oba eemol toom, daut wie een bät vestonen, woo de Heilje Jeist es, waut de Heilje Jeist deit un waut fa Eejenschoften hee haft, dan es goot, daut wie ons veleicht mea Städen aunkjikjen doonen. Oba auleen dise Städen wiesen daut aul, wan wie ons hia noch een weinich väajeläst haben, daut hee, ekj wudd gaunz dietlich sajen, daut hee eene Persönlichkeit haft, ooda daut hee eene Persönlichkeit es, ooda waut emma, daut hee eene Persoon es. Oba mie jankat, daut wie ons nu noch een kjlien bät Jedanken moaken äwa daut de Heilje Jeist uk de Persönlichkeit von Gott haft, nich? Ooda de Eejenschoften von Gott, ooda woo eena daut saul sajen. Na jo, doa soo krakjt en een Varsch, waut wie ons hia soo läsen deeden, 1. Korinta 12, Varsch 10 sajcht, ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnisse. Aulsoo, aulweetend es de Jeist, nich? Ooda aulwissend, woo wie opp Huachdietsch sajen. Wäajen, daut sajcht doa en soo een 11. Varsch, daut hee soogoa Gott siene Jeheemnisse weeten deit, nich? Un hia sajcht et soogoa Gott siene deepste, wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnisse. De 11. Varsch sajcht, wäa von de Menschen weet, waut een Mensch denkjt, buta de Jeist, dee en am es, jrod soo weet uk eensich Gott sien Jeist, waut Gott denkjt un feelen deit. Aulsoo de Jeist weet soogoa, waut Gott denkjt un feelen deit. Un hee es uk dee, waut doa weeten deit, waut en ons aungonen deit, nich? Aulsoo hee es aulweetend, soo aus wie daut doa eemol. Un daut es Gott uk, nich? Un hee es uk auljäajenwoatich, wäajen daut finj wie en Psalm 139, Varsch 7, doa sajcht et: Wua kaun ekj hangonen, dien Jeist loos to woaren? Wua hanflüchten, ut diene Jäajenwoat to komen? Aulsoo Psalm David sajcht eefach, wua kaun ekj hankomen, wua kaun ekj hangonen, om dän Jeist loos to woaren, wua kaun ekj hanflieejen, ut diene Jäajenwoat to komen, eefach daut de Jeist doa nich wudd sennen, nich? De Jeist es aulawäajen, de Jeist es, dee kaun krakjt hia nu bie mie sennen un dee kaun krakjt doa un soo bie die sennen, doa wua du daut horchen es, wan du gaunz aundasch best, aus wua ekj sie. Un dee es uk aulmajchtich, finj wie en Hiob 33, Varsch 4, sajcht daut: Gott sien Jeist haft mie jemoakt, dee, dee aule Macht haft, bloos, na jo, wie woaren dän Varsch aul nich gaunz läsen, om Tiet to haben, daut sajcht hia eemol: Gott sien Jeist haft mie jemoakt, dee, dee aule Macht haft, soo de Jeist haft aule Macht. Un dee haft uk, Hiob sajcht eefach, dee haft am uk jemoakt. En Sacharja 4, Varsch 6 sajcht daut: Oba derch mienen Jeist, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Eemol soo wiet sajcht daut, de Jeist deit aules rejieren. Un, na jo, daut sajcht hia: Derch mienen Jeist, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Ekj hab soogoa hia noch de Jeist deit uk rejieren, nä? Un de Jeist es uk Woarheit, daut finj wie en 1. Johanes 4, Varsch 6, sajcht daut Gott sien Jeist es Woarheit. Jo, hee woat nich met irjent waut to doonen haben, waut nich Woarheit es, nich? Un daut es uk waut Jesus es, un daut es uk waut Gott es, nich? Jo, daut sent uk bloos een poa Eajenschoften, waut wie, na jo, daut Thema woat äwa dän, wan eena hia soo von mea Dinja räden, dan woat et too lang, om too väl von eent auntochecken, oba daut wiest ons daut aul soo kloa en dise poa Varschen, daut hee uk de Eajenschoften haft von Gott, nich? Wäajen hee es aulweetend un hee es uk aulawäajen un hee es uk aulmajchtich un hee es uk de Woarheit, nich? Un daut auleen wiest ons uk, daut hee uk de Eajenschoften von Gott haft. Na, ekj docht hia een bät äwa, doa sent vondoag noch uk väl Froagen äwa, na, veleicht sell wie ons lota noch een Thema väafieren äwa de Froagen, waut vondoag von dän Heiljen Jeist komen. Oba ekj docht soo, een poa Froagen, wua wie ons soo besonda veleicht een bät Jedanken äwa moaken. Un daut eent es, woo kaun ekj jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, ooda mott ekj jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, ooda mott ekj noch jetauft sennen met dän Heiljen Jeist? Un waut je eemol, wudd ekj noch soo eene Taufe von dän Heiljen Jeist beläwen, wan ekj mie bekjieet hab? Kjemt doa hinja daut noch waut? Un wudd ekj emma soo dit sajen, läs Efeesa 1, Varsch 13, wiels doa sajcht et soo kloa, daut wiels wie de Woarheit hieren doonen un wiels wie daut jleewen doonen, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Aulsoo, doa wua wie toom Gloowen komen doonen, doa kjrie wie dän Heiljen Jeist. Un ekj jleew nich, daut doa hinja daut noch derf eene Taufe met dän Heiljen Jeist, ooda daut wie noch brucken noch waut Besondret beläwen. Daut, ekj jleew, daut passieet eemol krakjt doa, wua wie toom Gloowen komen, doa kjrie wie dän Heiljen Jeist. Un woo kjenn wie dan nu oba jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, wan wie bekjieet sent un lenja em Gloowen sent, mott wie emma wada bäden, toom daut wie dän Heiljen Jeist, toom daut wie jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Un waut je, ekj hab noch nich soo waut enne Bibel jefungen, daut wie emma wada sellen bäden, daut Gott ons woat erfellen met dän Jeist. Oba eent finj wie doch, de Bibel sajcht, daut wie sellen jefelt sennen met dän Jeist, un daut sajcht en Efeesa 4, Varsch 18, doa sajcht et soo kloa: Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie de Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Aulsoo hia deit hee mol een Biespel jäwen von daut Wien, wäajen, wan wie Wien drinkjen doonen, dan woa wie nich mea en ons selfst soo haundlen aus waut wie selfst sent. Dan woa wie ut ons selfst sennen. Un dan sajcht hee oba, woat voll vom Heiljen Jeist. Na, wäajen woat voll vom Heiljen Jeist. Ekj denkj, dan woa wie uk nich de Dinja doonen, waut onse Persönlichkjeit es, ooda waut ons Fleesch velangt, nä, nich? Dan woa wie uk daut doonen, waut de Jeist well, nich? Un okay, woo kjenn wie dan voll vom Heiljen Jeist woaren? En Varsch 19 sajcht et: Rät eena toom aundren met Psalmen un Sinjen un jeistliche Leeda, sinjt un spält em Hoat dän Harn to ieren. Aulsoo eemol, wie sellen eena toom aundren met Psalmen räden un sinjen un jeistliche Leeda. Daut haft met jeistliche Dinja to doonen. Eemol met Psalmen räden haft, na jo, vesto ekj eefach, wie sellen met jeistliche Dinja to doonen haben. Okay, woo kjenn wie met jeistliche Dinja to doonen haben? Ekj vesto eefach soo, daut wie sellen met Gott Jemeenschoft haben, wie sellen de Bibel läsen un derch daut woa wie jefelt woaren met dän Jeist, nich? Wiels de Wuat selfst es Jeist. Un met Gott Jemeenschoft haben un met aundre Kjinja Gottes, daut wie woaren eefach met jeistliche Dinja to doonen haben. un sinjt un spält, om Gott dän Harn to ieren. Woo kjenn wie daut doonen, wan wie nich voll Gott sien Wuat sent? Dan kjenn wie, dan hab wie nich de Fräd. Un je mea wie ons met Gott sien Wuat un met Gott Jemeenschoft haben, dan je mea hab wie Fräd om daut to doonen, nich? En de 20. Varsch sajcht: "Un dankt en aules emma Gott, däm Voda, fa aules en Christus Jesus, onsen Harn, sienen Nomen." Aulsoo emol, ekj vesto et nich soo, daut wie wudden emma Gott bäden, om daut hee ons saul erfellen met dän Jeist, ooda daut wie wudden ons soo besonda beläwen. Ekj denkj, daut haft mea doamet to doonen, woo wie Jemeenschoft haben met Gott un doaderch, woo wie jefelt sent met sienen Jeist, nich? Un dan eene Froag es soo, na, wie woaren ons hia soo nich mol väl mea Tiet nämen fa dit, oba eene Froag, waut wie vondoag noch väl haben, daut wie toom Heiljen Jeist bäden, oba opp väle Städen woat daut uk jedonen. Un waut je, ekj finj nich, daut wie en de, jo, ekj finj en de Bibel nich soon Varsch, wua daut sajcht, daut wie to dän Heiljen Jeist bäden derwen. Wie finjen oba sea kloa, daut wie to Gott bäden sellen un daut wie to dän Harn bäden sellen un daut wie to Jesus bäden sellen. Un oba nich, daut wie to dän Jeist bäden sellen. Un doa mott wie eefach fa oppaussen, even wan daut uk, jo, soo aus wie vondoag, soo aus wie ons hia bekjikjt haben, daut de Frucht, waut wie doonen, daut kjemt derch dän Jeist, un daut wie de, jo, de Krauft, waut wie haben, daut kjemt uk derch dän Jeist un waut de Jeist eefach es. Daut hee eene Persoon es, daut hee een Poat es von Gott. Oba doch finj wie kjeenmol nich, daut, nich von de Jinja, nich von de Apostels, finj wie nich opp eene Städ, daut see dän Heiljen Jeist aunjebät haben. Un wie finjen noch nich en de Bibel soont, nich em Oolen Tastament, nich em Nieen Tastament. Un uk noch nich een Befäl von Jesus, daut wie dän Heiljen Jeist aunbäden sellen, nich? Jo, ekj denkj daut nich, daut wie daut derwen doonen, daut wie dän Heiljen Jeist derwen aunbäden, oba dän Harn Jesus un Gott derwen wie aunbäden, daut finj wie sea kloa. Oba nich von dän Jeist, nich? Un soo woaren uk väl mea Froagen sennen äwa dän Jeist, oba eemol, ekj docht soo äwa dise poa Dinja, waut veleicht aula de wichtichste Dinja wieren, wäajen Tiet un soo, oba veleicht uk lota mea äwa dit räden un jo, mucht daut toom Säajen sennen, äwa dit notodenkjen, un mucht de Har de Fräd schenkjen, wan hee ons mea jelieet haft, om uk doa ons wieda äwa notodenkjen un doa ons uk wieda nenkjikjen un dan studieren, nich, om mea sennen von daut to lieren.